Dios ta bon. Dios ta bon tur momento. Danki, Señor. Bijbel ta bisa ki dushi ta ora ku nan a bisa mi, laga nos bai na kas di Señor. Esaki no a tradusi. Den traduccion. Palabra di Dios a bisa ku eh, David a bisa The word of the Lord says that David says, ku mi alegrá ora ku nan bisa mi ku mi ta bai den kas Señor. I am happy, I am glad when I go in the, when I'm going in the house of the Lord. Sí. Tambe Palabra di Dios ta bisa. And the word of the Lord also says. Ku ta mihó un dia den kas di Señor. It's better one day in the house of the Lord. Ku mil pafó. Than a thousand out elsewhere. Asina ta ku nos ta den kas di Señor. So we're happy because we're in the house of the Lord. Amen, rumannan. Amen, brethren. Ta dushi pa ta den komunion. It is sweet to be in communion. Ta dushi pa ta den e presensia di Spiritu Santu. It is sweet to be in the presence of the Holy Spirit. E ta e mihor momento. This is the best moment. Nos a warda, nos a traha durante siman. We we work the whole week long. Nos tin nos kosnan di hasi tur We dia. have all our stuff to do the whole day Pero long. nos a reserva But we reserve e orario aki this hour pa nos bin that we come i alabá Señor and worship the Lord i tambe risibí. and also receive. Paso e tin di duna tambe, rumannan. Because we also ought to give, Nos ta bin pa brethren. risibí. We came to receive. Ora nos bai pafó, When we go out, nos tin ku duna loke nos a we risibí. ought to give what we've received. Nos no por risibí solamente. We cannot only receive. Paso e mundu fonan Because the world out there mester di Cristo. needs Christ. Nos ta bibando den un temporada. We're living in a time Ku tin hopi skuridat. where there's a lot of darkness. I e skuridat ta birando mas skur ainda. And the darkness is becoming darker. Tin hopi maldat tumando lugá. And a lot of bad things are taking place. Tin hopi kosnan den notisia. A lot of evil is taking place and there's a lot of new bad news. Pero Dios ta den kontrol. But God is in control. Dios ta den kontrol. God is in control. I su yunan Dios no ta laga nan kai nunka. And his children, he will never let them down. Esun ku konfia den Señor. Him, he that believeth in the Lord. Dios no ta laga nan kai nunka. The Lord will not let him down. Nos tur a wòrdu labá ku e sanger di Kristu. We were all washed with the blood of Christ Si Jesus. ainda bo no wòrdu labá ku e sanger di Kristu. And if you have not been washed yet with the blood of Jesus Christ. Awe ta e dia. Today's the day. Laga Hesus bin biba den bo bida. Let Christ come and live in your heart, in your Ban life. abri servisio awe meinta. Let's open up the service this morning. Ban laga e worship penetrá den nos kurason. Let the worship penetrate in our hearts. La nos hisa nos mannan. Let's let's lift our La hands nos alab'Ele. and let's worship him. Paso E so meresé Because only he is e worthy gloria i the, honra. of the glory and the honor. Nos a papia siman pasá. We spoke last week. Ku adorashon. That adoration, that worship. Ta e úniko kos. It's the only thing. Ku Dios no a duna bo. That God has not given you. Ku bo ta duna Dios. That you do give God. Tur otro kos Dios a duna bo. All other things the Lord has given you. El a duna bo salud. He gave you your health. El a duna bo tur e kosnan ku bo tin. He gave you everything that you have. Even bo rosea ta di dje. Even your breath belongs to Him. Tur kos ta di Dios. All belong to God. Pero ta un kos so. But there is one thing. E no duna bo. He did not give you. I bo tin ku dun'é. And you ought to give Him. I esei ta pertenesé na dje solamente. And that belongs to only Him. E ta adorashon. And that's adoration. Asun ta ban adorá Dios awe So mei. let's um, adore God this morning. Danki Hesus. Thank you Lord. Pa bo presensia. For your presence. Danki un bes mas. Once again. Ku nos ta kinanan. That we're here together. Nos a bin pa risibí. We came to receive. Nos a bin pa alabá. We came to worship. Nos a bin pa adorá. We came to praise. Move meimei di nos. Walk between us, move between us. Touch nos bida awe. Be in the midst of us and touch our hearts this Yena nos, morning. Señor Jesus. Oh, fill us, oh Lord. Nos no ke bai bek mesun Oh, we kos. do not want to go back the same. Nos ke bai bek transformá. We want to be we want to go back Danki pa bo transformed. presencia. Oh, Father, your presence. Welcome meimei di nos. Oh, be welcome in our midst. Move meimei di Oh, nos. move in the midst of us. Ministra nos Oh, corazón. minister unto our hearts, Amén, Lord. Señor Jesus. In the name of Jesus. Amen. y Amen, amen, and amen. Nos ta bai alabá Señor. Amèn. Nos ta semper den viktoria, rumannan. Semper estamos viktorioso. Amèn. Nos ta bai kanta un tiki na hulandes, awe mainta, ok? Na ingles tambe. Aleluya, Señor. Danki, Señor. En el nombre de Jesús, Señor, nos ponemos en tus manos. Gracias, Señor. De Heer regeert, de Heer regeert, de Heer regeert, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht. Dat is morgen bergen, want Hij regeert. De Heer regeert, de Heer regeert, de Heer regeert. De Heer regeert, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht. Dat is morgen bergen, want Hij regeert. Gracias, Señor. De Heer regeert. El Señor reina. Regeert. De Heer regeert. Dat de aarde juicht, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht. Want Hij regeert. De Heer regeert. De Heer regeert. Dat de aarde juicht, dat de aarde juicht, dat de aarde juicht. Want Hij regeert. Sí, Señor, gracias. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. And our land. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. The Lord reigns. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the earth rejoice. Let the people be glad. That our reigns. Sí, Señor. Aleluya, Señor. The presence of the Lord. M'a cansa. Nos ta sigui. E ta hopi energia, no? Energia santa de Dios. Amen. Hopi energia dushi di parti di nos Dios. Mucho poder de Dios. Nos tin mester di poder di Dios, rumannan. Danki, Señor. Gracias, Señor. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the ground to the stars. My debt to face from the rocks to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Aleluya. Gloria a Dios. Lord, I lift your name on high. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Exaltamos tu nombre. Los coros. Lord, I love to sing your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Gloria a Dios, Santo Señor. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. Lord, I lift Aleluya, gloria a Dios, gloria a Dios. Dios, bo ta santo. Eres bueno, Señor. Bo ta un bon Dios, Señor. Bo ta un bon Dios. Danki, Señor. Danki pa bo presencia. Danki, Señor. Ayúdanos. Ayúdanos, Señor. Danki, Padre. Gracias, Señor. Venimos a tu presencia, Señor, para poder descargar. Gracias, Señor. Gracias. Danki, Señor. Danki. Danki, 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 Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Señor. All honor, all glory, all. Danki pa bo misericordia, Señor. Tur honor, tur gloria, Señor. Gloria a Dios. Aleluya, Señor. Danki, danki, Señor. Danki, Señor. Danki, Dios. Danki, Señor. Danki, Dios. Gracias, Señor. Y quiero llama aquí a la hermana Diana, por favor, que tiene algunos anuncios. Nuestra hermana Diana. Danki. Vamos a seguir tratar de estar en el mismo, porque Dios tiene muchas cosas para nosotros. Amén. Danki, Dios. Bon dia, rumannan. Dios bendiciona boso cada un. Manera ruman, manera ruman Angela. Manera ruman Angela bisa en berdad. Y ruman Joel tambe a habri e ora e servicio, bisando cu en berdad ta un gozo, ta un privilegio cu cada cada djarmien cu nos por topa como rumannan, no solamente pa bin pa ricibi, pero tambe pa duna na Señor, duna nos gratitud, nos alabanza, agradiciendo E cu El a cuida, proteha nos ful e siman. Unda cu nos tabata ta, na trabou, na cas, Dios a warda nos. Ke men en berdad ta un gozo cu nos por bin awe como rumannan hunto pa gradicié pa tur esaki. Pa kuminsá, mi ke manda un saludo di nos pastornan. Nan ta afó na e konferensia na Virginia ku un grupo di vários ruman. Dus un saludo di nan tur pa boso kada un pa nan. Nos ta yama tambe bon bini na esnan ku ta online. Danki pa ta huntu ku nos awe ku awe e mensahe lo alkansá i transformá bida den nòmber Hesus. Nos kere wak si tin kualke persona ku awe solamente ta papia spañó, pasobra e servisio lo ta den ingles i papiamentu. Si tin un ruman, si hay alguien ku solamente habla español, nos lo tin traduccion pa e persona ei. Djis laga nos sa ku tambe bo tambe por wòrdu sirbi. E siman aki rumannan, un evento hopi importante. Ku lo bai ta e marcha, sa sinti e marcha pa e entrega e firmanan. Manera boso sa, nan ta bai ta tratando e lei, anto na tur a kolekta 18.000 firma, ku ta un aplauso pa Señor. 18.000 firma i ta bai ta e djabièrnè aki binidero, 3 di novèmber pa 5 or di atardi en punto. Nos ta spera boso tur na Citgo Boulevard, Pump Station Boulevard. Einan lo reuní i huntu lo kana bai na e lugá di bestuurskantoor pa entregá e e 18.000 firmanan. En bèrdat rumannan e ta algu hopi importante, dus nos ta spera ku boso tur lo por join in. Manera pastor a bisa e ta bai ta un marcha pasivo, pero sí pa mustra ku nos kier Dios su boluntat sigui riba e isla di Aruba. ku ta matrimonio manera kon Dios a instituí hòmber i muhé. Laga nos tur ban huntu i aportá na e evento aki. Um, tambe e lokual ku ta bai sigui, ta bai ta e, ya nos a mira, lugá ta The tur next bunita. following, as you see, E lugá ta tur bunita dekorá kaba. we have the place already all Nos ta bai decorated tin nos Christmas Village, for our Christmas village. ku ta bai ta pa dos dia. That is going to be 2 days. E promé dia, 1 di desèmber, This time, the first day is on the 1st of November 1st. e lo bai ta un Christmas Kids Expo. It will be a Christmas Kids Expo Kaminda muchanan where the kids lo hasi diferente baile, drama, kanto. will do several Mime. dance, songs, singing, and Tambe den kooperashon ku vários diferente iglesia ku tin Owansa òf Discoveryland. In cooperation with other churches that has Owansa and Discovery Land. Anto anochi nan ta bai trese tur esakinan di mucha pa mucha. And they will be on this evening, it will be from kids to kids. I di mes, invitá muchanan, e tickets nan pa mucha lo bai ta 10 florin. And it's of course that we can invite kids, and the tickets to the kids will be 10 I florins. pa adulto 25 florin. And for the adults will be 25 florins. Rumannan, trese boso yunan, invitá muchanan pa bin, pa Brethren, partisipá. Brethren, bring your kids and bring the other kids so that they can also participate. Paso lo bai tin diferente weganan, lo bai tin dino jump, lo bai tin hopi kos, ku muchanan lo pasa un atardi anochi hopi dushi. Because we will have lots of activities for these kids that they will have an amazing evening. I e dia 2 lo ta pa adultonan. And on the second will be for the adults, Tambe lo bai tin manera un feria, and that'll also be like a fair. lo bai tin manera un vlooienmarkt. There will be like a flea market. I meskos aña pasá lo bai tin diferente standnan di kuminda. And like last year, we will have several food stands. Anto kada un di nan diferente nashonnan. And every one of the food stands will be from different nations. Riba Facebook boso lo por mira tur e diferente. And we can see this all on Facebook, all the different nations. Anto si bo ta order bo kuminda i e t'ei pa e show tambe e bai ta ori bo ta paga pa e pro e kuminda i lokual ku bo ta mira lo bai ta 45 florin. And all together it will be 45 florins, including your dinner and show. Anto tambe nos bai tin e Christmas concert. So we'll also have a Christmas concert. That'll be the gala. I esei lo ta dia 24, no? 25 di novèmber, ku bai ta aki den. And that'll be on the, November 25th. That'll be right Nos lo here. bai tin honor di tin un bia mas ruman ku ta kanta opera aki na Aruba saliendo for di Trinidad. We will have the honor to have our sister from Trinidad that'll sing opera here with us. Ruman Victoria Griffiths. This will be Sister Victoria Griffith. Anto esei bai ta aki den, ku lo bai tin diferente mesanan That'll be in here where we will seat them here in the sanctuary a la gala. A la gala. I kada mesa lo por tin mas o ménos 10 persona. So we're going to be having like 10 pax on each table. I pa kada persona lo sali 10, lo sali 100 dòler. And it'll be approximately $100 per Kaminda person. bo ta bai tin bo kuminda a la gala, So you will have your dinner, a three course, your three-course dinner ku lo wòrdu sirbí na bo. That'll be served. Anto tambe bo bai eksperensiá e presioso opera singer And Ruman. you will be able to experience our Victoria precious opera Griffith. singer, Victoria Griffith. Ke men rumannan, buska So, boso brethren, tickets. buy your tickets. Diferente lidernan lo tin tickets, ke men semper puntra bo por haña. The several leaders will have tickets. You asked for these, you will be able to get these. Aktualmente, manera m'a bisa na komienso, pastornan i vários rumannan di iglesia As I said in the beginning, the pastors and several brethren from the church ta na Victoria serka nos ruman, ai, nos ruman Lisa Veni, profeta they're Lisa in, Veni. they're in Virginia with our sister Lisa Venny. Ai, wak kon bunita nan ta nan Look tur how huntu. gorgeous they look there. Nan ta pasando bon tempu. They're having an amazing time. Nan a hasta join the worship team. They even joined the worship team. I nan tur ta na kandela. And they're all on fire. Anto nos ta manda saludo pa tur nan. So we send them back all greetings. I nan lo ta bèk siman aki pa pa konta di nan eksperensia poderoso ku nan a pasa And einan they'll return na this week to vigilia. tell us about their tremendous experience that they had. I mi ta wak ku nan ta pasando hopi bon. And we can see that they're having an amazing time. Rumannan, awe komedor ta habrí Today, the comedor is open. i lokual ku tin awe tin un pumpkin soup spesial, un And the pumpkin special of the soup. day is pumpkin soup Bo ta haña ku su dinner with roll. a dinner roll. I e dessert lo ta brownie. And the dessert is I brownie. di mes tin pastechi ku kroket And di of tur course, we siman. also have croquette and pastechi. Amen. I Amen. nos ta bai awor pa e parti di ofrenda. We're now going to the offering. Mi tin un versíkulo ku ta na Salmo 20. I have a verse that is in Psalms 20. Anto e ta bisa asina, e ta 1 te ku 5. It's from verse 1 to 5. Ku Señor kontestá bo den dia di angustia. Ku e, ku e nòmber di Señor, e Dios di Jacob, defendé bo. Ku e manda bo yudansa for di santuario i sostené bo for di Sion. Ku e kòrda tur bo ofrendanan di maishi i akseptá bo ofrendanan kimá. Ku e duna bo segun e deseo di bo kurason i kumpli ku tur bo plannan. Nos lo kanta di alegria pa bo viktoria, i den e nòmber di nos Dios nos lo lanta nos emblemanan. Ku Señor kumpli ku tur bo petishonnan. Rumannan, en bèrdat ora nos bin djadumingu, nos a bin pa no solamente risibí di Señor, Brethren, it's indeed when we come on Sunday, we do not only come to receive from the pero Lord, nos a bin pa duna. but we also come to give. Anto aki asina bunita den e pa e versíkulo aki ta bisa. And here it's so beautiful that in the verse it Kon says Señor ta kontestá nos den nos dianan di angustia. how the Lord answers us in our Kon e ta times of manda trouble, yudansa pa nos for di su santuario. how he sends his help for us from his I sanctuary. e bunita ta e ta kòrda tur nos ofrendanan. And the beauty is that he always remembers our offerings. I e lo duna nos segun e deseo di nos kurason, And he will give us according to the desires of our segun hearts, su boluntat. according to his plan. P'esei rumannan laga a kada un di nos awe So, brethren, let all each and every one of us today prepará nos ofrenda prepare our offerings i trese na Señor. and bring it to the Lord. Tata, awe mainta nos ke gradisí bo, mi Father, Dios. this morning we want to thank you, Lord, Kon abo ta sostené nos. how you sustain Kon us, abo ta provee pa nos. how you provide for us, Kon abo ta yuda nos. how you help us. I Tata, danki ku bo ta And kòrda Father, nos. thank you that you remember us Den tur nos ofrenda ku nos a in all our trese offerings that we bring i ku bo lo kontestá nos petishonnan. and that you will answer our petitions. Bendishoná kada man ku ta trese awe, Señor. Bless every, bless every hand that bring again today, I Lord. esnan ku no tin, mi Dios. Those that do not, they that Ku do not abo lo have, provee pa nan. that you will provide for them, Nan tambe por duna. that they can also give. Bendishoná e ofrenda aki. Bless this Den offering nòmber di Hesus. in the name of Jesus. Amèn. Rumannan, boso por bini Amen. dilanti. Brethren, we can come and give. Hey. grupo di worship team. Thank you, Tremendo Sister alabansa. Angela and the worship team. Rumannan, awor Tremendous aki, ta worship. keda na mi pa nos yama nos ministro Ruman Joel Frances, ku obviamente lo bai trese e palabra. Abri boso kurasonnan i risibí e palabra ku Dios a pone riba dje pa nos. We Amen. welcome the we welcome our minister Joel to bring the word and open your hearts to receive from the Lord. Bon dia, bon dia, rumannan. Good morning, brethren. Dios bendishoná boso rikamente. God bless you richly. Thank you. Dios ta bon. God is good. Un saludo tambe pa nos pastornan tambe. We salute our pastors also. Miss bosnan. We miss you guys. I mi sa ku Dios ta hasiendo obra einan tambe. And I know that the Lord is doing something big there too. I e grupo ku a bai, And the group that left, nan a wòrdu ekipá tambe. they were been well I equipped ora nan also. bin back, When they come back, nan ta bin yen pa duna tambe. they will be filled to be able to give. Ta un ta un privilegio It's a privilege pa por ta den kas di Señor to be in the house of the Lord i pa mi por ta akinan pará tambe and to also be here standing i por ministrá e palabra. to be able to minister the word. E palabra nunka no ta bin bèk bashí, ruman. The word will never return void, brethren. Esei ta e palabra di Dios. That is the word of God. E ta bai, It goes, e ta yega na kurasonnan it gets to the hearts, i e ta hasi algu. and it does something. I e ta hasi trabou den kurason And it does the work of the heart, i e trabou ta wòrdu hasí. and the job will be done. Tardi òf trempan, Sooner or later, nos ta bai mira e obra wòrdu hasí. we will see the work done. No na nos tempu sí. Not in our time. No ta nos tempu, na Dios su tempu. It's not our time, it's the Lord's Bia time. nos nos ke kosnan di bia. Sometimes we want things directly. Nos ta biba den un sirkunstansia We're living in ku circumstances. nos ke pa Dios hasi kambio inmediatamente. We want the Lord to do make changes right away. Dios por hasi kambio, sigur sigur, God can make changes, of pero course, e ta hasié na su tempu, sí. but he does this at his timing Paso su tempu no ta nos tempu. because his time is not our time. Dios ta biba pa pafó di tempu. God lives beyond time. Anos ta dependé di tempu, pero Dios no. We depend on time, but not God. I Dios nunka no ta yega lat. And God is never late. Semper e ta yega na tempu. He is always on time. Amèn, rumannan? Amen, brethren. Dios ta bon. God is good. I awe mainta, And this morning, nos ta bai papia riba e parti ei mes. we're going to talk about that same Dor di topic. kon nos ki nos mester hasi ora nos ta warda riba Señor. What we ought to do when we are waiting on the Lord. Kua di nos ta gusta warda? Which of us like to wait? Hopi nos no gusta warda, no? We many of us do not like to wait, correct? Nos, nos ta sernan impasiente. We are impatient beings. Nos ta sernan impasiente, We ruman. are impatient beings. I pasenshi ta um, ta un fruto di spiritu, no? And patience is a fruit of the spirit. E, bo no ta haña pasenshi dor di lesa Beibel. You don't get patience by reading the Bible. Ta sona straño, pero asina ta. It sounds strange, but that's what it is. Bo ta haña pasenshi ora bo ta warda. You get patience when you wait. Paso e palabra di Dios ta keda palabra di Dios semper. Because the word of the Lord will always say, remain the same. Pero e ta pone bo den sirkunstansia But it puts you in circumstances pa test bo. to test you. I esei ta e tema di awe mainta. And that's the theme of this morning. Nos ta bai papia riba kuater punto. We're gonna we're gonna discuss four points. Kiko nos mester hasi ora ku nos ta wardando riba Señor. What we ought to do when we're waiting upon the Lord. E no ta fásil. It's not easy. Paso, manera mi a bisa kaba, nos ta desesperá. Because as I said already, we are desperate. Nos ta biba un, un, un manera, un temporada ku tur kos ta mester quick. We're living in a time where everything ought to be quick. Bo ta hinka den microwave, bo ta pim primi boton, den un par di sekònde, bo ta kla, bo kuminda ta kayente. You put it in a microwave, you put it a few seconds, beep, and it's done. You take it I out. nos ke deal ku Dios den mesun forma, dana. And we want to deal with the Lord in the same in E that no same way. funshoná asina ku Dios. It does not function like that with the Dios Lord. ta hasi kos na su manera The Lord does things, God does things in i his na way su tempu. And in His perfect timing, Kiko nos mester hasi e ora ei? What do we have to do then? Sigui warda riba Señor. We just ought to wait on the Lord. Spera riba djele. Wait on Him. Paso mi ta bolbe bisa, Because the word e no says ta bai yega lat si. He's not going to be late. E ta bai yega na tempu. He's going to be on time. Kisas bo ta wardando ariba un kontesta di orashon. Maybe you're waiting on an answer in prayer. Por ta bo ta wardando riba un promesa ku Dios a duna bo. Maybe you're waiting on a promise that the Lord has given you. Por ta bo ta warda riba un kasá. Maybe you're waiting on a spouse, Yu. Child, Òf un breakthrough finansiero. Or maybe a financial breakthrough. Òf pa kisas salbashon di bo mesun famia. Or maybe even for one of your family to be saved. Kua di nos kier pa nos famia ta salbá, rumannan? Which one of us do not want for our families to be saved, guys, Nos tur brethren? lo hisa nos We mannan all, sigur. right? You can lift your hands up on that one. Nos ta deseá pa nos famianan bin na Cristo. We desire for our family to come to Christ, I esei ta nos orashon tur dia. And that is our daily prayer, Pa Dios por touch nan bida. So that the Lord will touch their hearts. I e trabou di Spiritu Santu tambe. And of course, the work of the Holy Spirit. E ta den nos. It is within us. Beibel ta bisa nos tin ku sembra simia si. The word of the Lord says we ought to plant the seed, though. I ken ta hasi e kresementu? And who is Dios. Making it happen? Dios. God. Dios ta hasi e simia ei hasi efekto den kurason. So the Lord is the one, God is the one that makes the effect, gives the effect in the heart so that the seed grows. Amèn, ruman? Amen, brethren? Mi ta kere e ocho puntonan ku mi ta menshoná aki. I think that these eight points that I'm going to be mentioning here Lo pone nos lanta riba, will make us stand up, para riba nos pianan stand on our two feet, i no desanimá and will not be dismayed i sigui padilanti. And move forward. Amèn, ruman? Amen, brethren? Dios ta bon. God is good. Esnan ku ta hasi note, por hasi note. Those that are taking notes can continue to take Por notes. por aki e video aki ta online tambe. And those that are online, Ta importante pa nos yena nos mes ku palabra di Dios, ruman. It is very important that we fill ourselves with the word of the Lord, brethren. Pasobra Beibel ta bisa, pensa tur loke ta bon i agradabel. And the Bible says, think about all things that are good and agreeable. I den palabra di Dios nos tin loke ta bon i agradabel. And everything in the word of the Lord is good and agreeable. Amèn, ruman? Amen, brethren? Gloria na Dios. Glory to God. Dios ta bon. God is E good. promé punto. First point. Obedesé e último kos ku Dios a bisa bo pa hasi. Obedience is the No, obedesé e último kos. I obey the ultimate thing, obey the last thing that the Lord is asking you. Sigui e último direkshon ku Dios a duna bo. Follow the last direction that the Lord has given you. Si nos wak e bida di Noe, If we look at the ways of Noah, Dios a bisa Noe pa traha un arka, toch? The Lord told Noah to make an ark, correct? I Noe a obedesé. And Noah obeyed. Esei ta un punto importante tambe, obedesé. This point is very important, obedience. Nos a wak siman pasá, djadumingu, We heard last week ku adorashon ta obedensia na Dios. That worship is obedience unto God. Wak e video ei, wak e stream di otro siman pasá anochi. Look at that. Look at that pray. Look at that preaching last week in the evening. Pasobra ora mi ta obedesé Dios, Because when I obey God, ta un akto di adorashon, ta? It's an act of worship. Anyway, nos no ta bai papia esei awe, We're not going to go into that. Pero Noe a obedesé Dios. Si. But Noah obeyed God. Anto, kiko a pasa ku Noe? Nos no sa kuantu tempu Noe a dura pa traha arka. What happened to Noah? We do not know exactly how much time he took to build the ark. Tin hende ta bisa ku el a dura mas un 100 aña pa traha arka. Some people even said that he took approximately 100 years to make that ark. I nos ta wak ku durante tempu largu ku nan ku Noe ta traha arka, And we see that in the space of time that he took this long time to make build this ark. Dios no a bolbe papia ku Noe mas. God didn't talk to Noah anymore. Anto, kiko el a sigui hasi? What did he continue to do? E promé kos ku el a bis'é. The first thing that he told him. Òf eigenlijk e último kos. As a matter of fact, the last thing that he told him. El a keda stick na palabra He stuck to the word. El a konstruí e arka. And he built the ark. Kontra tur harimentu, chachamentu di tempu ei. Against all mockery and everything that they were doing back in those days. Kòrda algu awa sero no tabata kai e tempu ya mes. Because remember it was not there was not a lot of rain in those days. Dus eigenlijk e tabata hasiendo algu manera pa straño ku no ta normal. So he was doing something a little strange that was out of the norm. Dus e lo lo tabata haña hendenan ku ta chèrchè di dje. So he would have had a lot of people mocking him. Pero ora Dios bisa bo algu, rumannan. But when the Lord tells you something, brethren. No worry kiko hende bisa bo. Don't worry what anyone else is saying. Enemigu ta bai chèrchá bo si. The enemy will mock you. Awe nochi ta bai tin otro un palabra, rumannan. This evening we'll have another word, brethren. Asina ta ku no pèrdè awe nochi tampoko. So don't miss this evening either. Ta bai ta poderoso awe nochi. It'll be powerful this evening. Bin bèk den kas Señor. Come back to the way, to the place of Dios the su Lord. palabra awe nochi tambe. The power, the word will be powerful this evening. No laga enemigo distraí bo. Don't let the enemy distract you. E Noe haña e palabra. Noah got the word. Esei ta e último palabra ku el a haña den e momento ei. It was the ultimate, the last word that he got back El a then. kuminsá konstruí. He started to build. I el a keda mantené loke Dios a bis'é. And he maintained the word that the Lord gave him. Obedesé e último kos ku Dios a bisa bo, hermano. Obey the last thing that the Lord has given you. Sigui e último direkshonnan di Dios. Follow the last direction of the Lord. Si Dios no bisa bo nada nobo, If the Lord did not speak something new, keda na e último kos. stay to the ultimate, to the last one. Hopi bia nos a deseá ku Dios ke papia ku nos di nobo. Many times we want the Lord to speak to us anew. Pero si bisa bo nada nobo, But if he did not say something new, mantené loke Dios a bisa bo. Maintain the ultimate thing that he said. Amén, rumannan? Amen, brethren. Dios no ta yega lat. God is not late. Dios nunka no ta yega lat. God is never late. Nos ta kere ku Dios ta yega lat. We think that the Lord is Nos ta late. desesperá. We get desperate. I hopi bia nos mes ke kohe kos den nos mes humano tambe. And sometimes we want to take matters in our own hands. Amén, hermano. Amen, brethren. Dus nos tin ku keda wara pa e Señor. We got to wait on the Lord. I obedesé. And obey. I sigui padilanti. And move forward. Amén, rumannan. Amen, brethren. Ban pa punto numero dos. Let's go to point number two. No traha un Ishmael. Do not build an Ishmael. Si nos wak den historia, Ishmael. If we look into the story, Ishmael. Tabata un yu ku no ta un yu di promesa. Was a child that was not a child of the promise. Dikon? Pasobra Dios a bisa Abraham ku e ta bai haña yu. Why? Because God told Abraham he's gonna be he's gonna be get a child. Anto e promesa no e, e no a bini. And that promise didn't come. A bin un tempu largu asina. It came a long while after. Anto kiko a sosodé? And what happened in the meantime? E Sara. Sara. A kohe kos den su mes humana. Took, took matters in her own hands. Paso Sara ta sa e palabra di Dios. Because Sarah knew, knew the word of God. E ta sa ku Abraham a haña un palabra. She knew that Abraham got a word. Tempu ta pasa bai. The time is move is moving on. E n'ta mira nada. It's not seeing anything. Tur kos ta mesun kos. All things are the same. Aña den, aña afó. Year in, year out. Nan ta fiel na Señor. They were faithful to the Lord. Tin un palabra. There was a word. I nada no ta pasando. And nothing is happening. Anto Sara a bisa no ban tuma e kos den mi mesun man anto. And Sarah said, let's take matters in our own hands. Anto kiko el a bisa Abraham? And what did she say to Abraham? Ata ata mi sirviente ki nan Rahab. Here is my servant. Hagar, sorry. Hagar. Ban hasi kos mas fácil ki nan. Let's make things easier. Dus Ishmael. So Ishmael. Ta un resultado di impasiensia. Ishmael is a result of impatience. E ta un resultado di akshon di karni. It is an action of faith. E ta un It's a akshon. result of action of faith. E ta un akshon di no obedesé Dios su It is an palabra. action of not not obeying God's word. Paso Dios no a bisa Abraham ku e tin ku hasi un un otro yu ku Agar. Because the Lord did not tell Abraham that he had to go and beget a child with Hagar. Hagar. Entonces, Ishmael ta un res, es un resultado di un esfuerso humano. So Ishmael was the result of an human effort. Rumannan, no tuma asuntonan den bo mes man. Brethren, do not take matters in your own hands. Laga Dios hasi su trabou. Let God do his work. Amen, rumannan. Amen, brethren. No duna lus na Ishmael. Do not give li- do not give birth to Ishmael Pa dor di falta di pasenshi, because of impatience, falta di desesperashon, because of des- desesper- desperation, hasi kosnan desesperá. doing things desperately. Mi ke kasa, mi ke kualke hende, mi ke kasa kuné, ya, dal bai. I want to get married. Whomever comes by, I'm just going to get married. Bo ta bai end up ku hopi problema. You're going to end up with a lot of problems. I nos a mira e sufrimentu tumando lugá awor aki nan na e guera, rumannan. We can see that in the suffering that we're seeing going on in the war, brethren. Esei ta desendensianan di Ishmael. Those are descendants of Ishmael. Boso, rumannan, por imaginá ku asta e dia di awe tin konflikto pa via di akshon aki? Can you imagine that unto the day of today there's still conflict because of those actions? Wow, e kos ei ta manera inkreibel. Wow, that is incredible. Pero ta pa falta di no obedesé Dios, But it's because of lack of obedience, pa falta di falta di pasenshi. lack of patience. Esei ta sosodendo awor akinan. That is what what's happening right now. I e dos rumannan ei ta pleitando ke ta bai ku otro. And these two these two brothers, brethren, are fighting constantly. Rumannan ban warda riba Señor. Brethren, let's wait upon the Lord. Ku ta un proseso ku ta produsí un Isaac. It that is a process that will produce an Isaac. Isaac ta produkto di pasenshi. Isaac is a product of patience. Isaac ta produkto di obedesé Dios su palabra. Isaac is a product of obeying God's word. Isaac ta un produkto di perseveransia den Dios su palabra. Isaac is a word Isaac is a product of uh, perseverance in the Lord. So warda tin di haber ku e boluntat di Dios, pero na su forma. So waiting has to do with the with the waiting on the Lord in his way. Semper Satanas ke trese un shortcut, hermano. Always Satan wants to bring a shortcut. Semper e ta buska bisa bo e kos mas fásil pa hasi. Satan always wants to tell you how to do it easier. No bai tras di e shortcutnan ei, Do ruman. not do not follow these shortcuts, brethren. E no ta kumbiní bo. It's not convenient to you. Amèn, rumannan. Amen, brethren. Dios ta miserikordioso. God is, is merciful. I no kier pa pa nos pa ta desesperá. And he does not want us to become desperate. Ta okay pa nos tin hamber pa e bendishonnan di Dios. It's okay to be hungry for the blessings of the Lord. Pero nunka desesperá. But never desperate. Pa e bendishonnan di Dios sí. For the blessings of the Lord. Rumannan get it? Did we get this? Mantené desesperá pa Dios sí. To be be desperate for the Lord is good. Mantené bo set i hamber pa Dios. Always have your always be in hunger and thirst for the Lord. Paso e ta Dios di bendishon. Because he's the Lord of blessings. Entonces si mi tin hamber pa Dios, So if you're hungry for the Lord, si mi tin set pa su presencia, if you're if you're thirsty for his presence, e ta outor di e bendishonnan. He is the author of the blessings. Amen, rumannan. Amen, brethren. Mi ta kere ku Dios ta bai hasi un breakthrough awe meinta. I think that the Lord is going to bring a breakthrough this morning. Nan ta kere esei? Don't you think so? Ami ta kere ku tin breakthrough I na think there kaminda. will be a breakthrough today. Dios ta bai hasi algo. He's going, God is going to do something. Ban lesa un ratu Salmo 37, 4. Let's read Psalms 37, 4. E ta bisa, Deleitá bo mes den Señor. Take delight in the Lord. Ki nos tin ku hasi? What do we have to do? Desesperá? No. Do we have to be desperate? Ki nos tin ku hasi? What do we ought to do? Deleitá Take delight in the Lord. bo mes den Señor. Yourself in the Lord. I E lo duna bo kiko ta? Ki ta duna bo? And he will give you, what is he going to give E you? deseonan di bo Your kurason. heart's desires. Deleitá bo mes den Señor. Take delight in the Lord. Lo protegé bo di desesperashon. Will protect you for desperation, for desperation. Nos no lo desesperá si nos ta deleitá, tòg? We will not get desperate if we're delight in the Lord, Bo por correct? hasi tur dos pareu? Can you do both things at the Bo same por ta time? deleitando anto al mismo tempo desesperá. You cannot be delighting in the Lord and at the same time be desperate. I esaki ta e sekreto anto. I esaki ta e sekreto. And this is the secret. Deleitá bo mes Delight yourself in the Lord. den Señor. I E lo mes lo duna bo deseonan di bo kurason. And He will give you the desires of your heart. Sara a desesperá pa un yu. Sarah was desperate for a child. El a tuma un shortcut. And she took a shortcut. Esei a trese hopi, hopi sufrimentu. And that caused a lot of suffering. Promé ku Dios duna bo un milager. Before the Lord gives you a miracle. E lo duna bo un promesa. He will give you a promise. Semper su promesa ta produsí un milager. His promises always produce miracles. Dus si bo ke un milager. So if you want a miracle. Buska Dios su promesa. Look for, seek God's promises. E ta bai duna bo un promesa. He will give you a promise. I e promesa lo produsí un And the milager. promise will produce a miracle. Ki nos tin ku hasi ora ei, rumannan? What are we ought to do, brethren? Tene na e promesa. Hold on to the promise. No lubidá e promesa. Don't forget the promise. No ignorá e promesa Don't tampoco. ignore the promise. Dios por acelerá e promesa sí. God can always accelerate the process. Dios, Dios ta Dios, The no? promise. Dios por aceler'é. God can accelerate the Na su promise. tempo. At his time. I e ta wak hopi bia si bo ta kla p'e tambe. And he can also see if you're Pasobra ready si to bo no ta receive kla this. p'e, Because if you're not ready, e no ta bai aceler'é nada. he's not going to accelerate Dios anything. por acelerá bo bendishon. God can fasten up your Si bo ta blessing kla pa risibié. if you're ready to receive it. E por duna bo pa medio di un vishon. He can give it to you by vision. Pasobra un vishon eigenlijk ta un un picture di e futuro. Because the vision is a picture in the future. I Dios ta duna bo un vishon e ora di futuro. And God can give you a picture in the future. Amen, rumannan? Amen, brethren? Tin un potret di futuro. There is a picture in the future of the future. Nos vishon ta un potret di futuro. So the vision is a portrait of the future. Pero inspirá pa Spiritu Santu si. But inspired by the Holy Spirit. Pasobra bo por tin otro vishonnan. Because you can have other Ku visions. no ta inspirá. That are not inspired. Dios ta esun ku ta inspirá e vishon si. God is the one that inspires the visions though. Amen, rumannan. Amen, brethren. Dios ta bon. God is good. Tur tempu, no? All the time. Dios a tuma e asuntu asina serio ku Abraham. God took the, the situation with Abraham as serious as this. El a bis'é ku e ta bai haña yu. That he told him he's going to have a child. Dios tabata hopi serio. God was very serious. No ta un kos ku Dios a hasi un wega ku Abraham akinan. That God did not play games with Abraham here. E tabata asina serio ku el a bisa promé ku Abraham a haña promesa. It was so serious that before Abraham got the promise, El a kambia nòmber di Abraham. He also changed Abraham's name. Ku ta poderoso, rumannan. It is powerful, brethren. Abraham no a haña promesa ainda mes. Abraham did not even get a promise as Promé ku yet. a haña promesa, Before he got the promise, or Dios he a got bisa the mi ta bai promise, kambia bo nòmber. he changed his name. Di Abram, Abram And pa Abraham, Abraham. So Abram became Abraham. El a bis'é, Bo ta bira tata di hopi nashon. He said to him, You will be father of many nations. Even el a kambia nòmber di Sara. He even changed Sarah's name. El a bis'é ku e ta bira mama di hopi nashon. He told her she was going to become mother of many nations. Amen, rumannan? Amen, brethren? Si bo tin un promesa, If you have a promise, esei ke men ku un breakthrough ta na kaminda. that means that a breakthrough is on its way. E pregunta bira e ora ei, The question will be then, si nos ta willing pa warda. Are we willing to wait? Nos ta willing pa warda. Are we willing to wait? Pa e breakthrough bini, ta ku ta bai bini. For that breakthrough that is coming? Kisas bo promesa ta sanashon. Maybe your he, your promise is healing. Dios a prometí bo sanashon. God promised you healing. Dios a prometí bo liberashon. God promised you Dios, freedom. Dios no ta eksagerá, rumannan. God does not exaggerate. Su brethren. palabra no ta eksagerashon. So his word is not um, exaggeration. Eh, Dios no ta tira palabranan den laira manera papia pa loko. God does not throw words in the air to speak us crazy. Nan ta bisa palabra ta den biento, algo asina. They Palabra ta say biento. like words in the air, Pero Dios no. but God doesn't do this. Dios ora bisa bo algo, When the Lord says something, e kos ta serio. it is serious. Meskos ku un hende muhé na ku ta na estado. As a woman that is pregnant, Bo e e hende muhé tin e baby den su barika. The woman has the baby in her E no ta wak e womb. baby ainda, toch? She didn't get it as yet, correct? Te despues di nuebe luna, But after nine months, e baby ta nase. the baby, the, the child will Pero come. e no tin duda ku tin baby den su barika, si. But she will not doubt that there is a baby. Bo promesa ta na kaminda. Your promise is on its way. Amen, rumannan. Amen, brethren. Nos ta kere esei? Do we believe this? Dios ta bai hasi obra. God is going to do this work. Esaki no ta un obra di hende. This is not a man's work. Dios ta hasi posibel. God is going to make this happen. Nos ta ei, rumannan? Are we there, brethren? Awe. Take a little water. Punto number 3. Nos tin ku bai 8, olo. Nos tin tempu? We're at number 3 now. We ought to go until 8. Do we have the time? Si. Punto number 3. Point number 3. No bai pafó di bo asignamentu. Do not go outside of your assignment. Ora bo ta wardando riba Señor. When you're waiting upon the Lord. Si Dios a bisa bo algu, When the Lord says something, keda na loke El a bisa bo pa bo hasi. hold on to what He said to you. Bo a mira Noe a hasi bai hasi otro kos. You saw that Noah did not go and do other things. E no bai hasi un otro trabou. He did not go and do other works. El a keda na loke ku Dios a bis'é pa He hasi. stuck to what the Lord told him. No hasi nada, rumannan, ku ta pafó di loke Dios a bisa bo hasi. Do not go and do anything, brethren, that it's beyond what the Lord has told you. Tin un ehèmpel den Beibel There is an example in the Bible ku un persona a bai pafó di loke Dios a bis'é pa hasi. that the person went beyond what the Lord is saying. Esei ta un ehèmpel aki ta den Rei Saul. This is an example of the King Saul. Ban lesa un ratu. Let's read this a Bon, minute. eigenlijk e full historia, mi ta bai konta historia un ratu. I'm going to tell you the story a little. Ku Saul tabata bou di menasa. So King Saul was under threat. Anto e tabata wardando pa Samuel bini. And he was waiting for Samuel to come. Pa asina hasi e ofrenda di sakrifisio. So that he can make the sacrificial offering. Rei no ta kai bou di e persona ku ta indiká pa hasi esei. The king was not under the subject under the person that has to do this. Solamente saserdote por hasié. Only the high priest can do this. So den kaso einan Saul a mira tabata tin menasa di enemigo. So Saul saw that there was a threat of the enemy. Beibel ta bisa e mester warda shete dia. The Bible said he had to wait 7 days. El a warda shete dia si. He waited 7 days. Pero nada no a pasa. But nothing happened. Samuel no a yega. Samuel did not get there. Preshon riba dje. Pressure upon them. El a desesperá. Was desperate. E no a konfia Dios mas. He did not trust in God anymore. Anto el a bisa wèl, ami mes ta bai ofresé mi mes un sakrifisio anto. So then he said, I'm going to give my own sacrificial offering. Entonces el a hasi algu pafó di loke el a wòrdu asigná pa hasi. So he did something beyond what he was assigned to do. I esei tabata e kaminda Dios a bis'é, ok, bo a hasi esaki i bo ta out. So that is a moment when the Lord said, okay, you did this, so you're out. Ban lesa e parti si di 13, 14 ratu. Let's read the part in 1 Samuel 13 to 14. Esaki ta loke Saul, Samuel a bisa Saul. This is what Samuel said to Saul. El a bisa, bo a aktua na un manera bobo. How foolish, Samuel exclaimed. Bo no a warda e mandamentu di Señor ku Dios a ku el a duna i ordená bo. You have not kept the command of the Lord that the Lord had gave you. Sino awor Señor lo establesé bo reino ariba Israel pa semper. Imaginá bo. So had you kept it, the Lord would have established your kingdom over Israel forever. Dus akinan el a wòrdu kitá for di e reinado. So here he was set out of the reign. E no a wòrdu kitá mesora. Not right away. Pero e no tin nada mas pa hasi mas. But he had nothing more to do there. Ya Dios eigenlijk ta buskando un otro persona. So in the meantime, God was looking for someone else. Ban wak den Let's 14. see in 14. Ma awor bo reino lo no pertenesé. But now your kingdom must end. Señor a buska pa su mes un hòmber ku konforme su mesun kurason. For the Lord has sought out a man after his own heart. I Señor a nombr'é komo gobernante riba su pueblo. So the Lord has already appointed him to be a leader of his people. Pa motibu ku bo no a kumpli ku Señor ku Señor a ordená bo. Because you have not kept the Lord's command. E ta apenas kinan ku eigenlijk ofisialmente e kos a kuminsá bai riba David e ora ei. So here is where you see that this that the situation started to go over to David. Paso si si Saul lo obedesé tur kos si Saul lo obedesé lo sigui ku Saul normal e tur kos lo sigui normal kuné. So if Saul was obedient to this, everything would continue with Saul even down to this time. Pero Dios nunka no yega lat tampoko. Dios no yega lat. But God did not cut- get there late. Dios tin tur kos prepará. God has everything prepared. Dios tin kos prepará. God has everything prepared. Nos no ta indispensabel, ruman. We are not indispensable. Si nos no ke hasi obra di Señor, If we do not want to do the works of the Lord, si nos no ke obedesé Dios su palabra, if we do not want to obey the work of the Lord, e ta malu pa mi. it's bad for me Paso Dios lo bai take care di esei. because God is going to take care of E that. mes lo bai sòru pa un otro persona tuma He lugá. himself will take care of replacement. Ruman, no hasi loke Saul a hasi. Brethren, do not do what Saul did. No hasi loke Dios no a outorisá pa hasi. Do not do what God did not authorize you to do. No bai pafó di loke Dios a bisa pa hasi. Do not go beyond what the Lord has told you to do Pa falta di pasenshi. and be for lack of patience. Dios a posishoná bo. God positioned you. Dios a lanta bo. God is going to raise Dios a, you. Dios a planta bo den e iglesia. He planted you in this church. Tin hende ta bula di iglesia pa iglesia. People that jump from church to church, Pone rais, ruman. plant your roots, Si brethren. Dios a bisa bo ta iglesia aki, ta iglesia aki. If the Lord has told you this is the church, this is your church. No hasi otro kos. Do not do anything else. E tin di aber no solamente ku ministerio tampoko. It has nothing to do with ministry, or not only ministry, Paso Dios a bisa bo tambe pa bo take care di famia. because the Lord also told you to take care of your family. Dios a bisa bo pa bo take care di matrimonio. The Lord told you to take care of your marriage. Dus hasi loke Dios a bisa bo. So do as the Lord has told you. No bai inventá un otro kos. Don't go inventing stuff. Amèn, ruman. Amen, brethren? Paso frustrashon ta un kos hopi problema, hopi problemátiko. Because frustration can bring many problems. E por trese hopi doló. It brings a lot of pain. Amèn, ruman. Amen, brethren? Rumannan sa ku Dios, Hesus a bisa e disipelnan pa bai i warda na Jerusalèm. That Jesus told the disciples, go and wait at Jerusalem or in Jerusalem. E no a bisa nan bai bo kas numa anto kualke kaminda ku bo ke ta einan ta okay no worry. He did not tell them to go to their homes and wherever, don't worry. He told them to go to Jerusalem. Anto el a bisa warda einan. And he told them to wait there. Atrobe wardamentu atrobe no. Again, it's to wait. Hopi bia nos ke kos lihé. Many times we want things fast Pero enough. Hesus a bisa nan bai i warda. But Jesus told them, go there and wait. Tabatin mas o ménos 500 hende ku a skucha esei di Hesus. There were approximately 500 people that heard this from Jesus. Di e 500 persona ku a skucha esei di Hesus, Of the 500 that heard this from Jesus, solamente 120 so a obedesé. only 120 obeyed. Beibel ta bisa tabatin 120 den aposento haltu. And the Bible says there were only 120 Unda otro in nan the a bai anto. high places, upper room. Unda otronan tabata anto. Where were the others? Nan a bai. They left. Nan a desaparesé. They disappeared. Nan no kier a warda. They didn't, did not they didn't have patience to wait. I nan a pèrdè bendishon. And they lost their blessing. Paso 120 nan sí a risibí. Because the 120 did receive. El a baha e momento riba nan. It came down at that moment upon them. Ora bo ta wardando, keda einan. When you're waiting, Kaminda Dios a maintain your posishoná. waiting there, Kaminda Dios a posishoná. where the Lord positioned you. Warda riba su instrukshon. Wait upon his instructions. No hasi manera Lot. Don't do like Lot. Nan sa e historia di Lot? Everyone knows the story of Lot. Lot a mira e yerbanan bèrdè asina akinan. Lot saw the green grass, Lugá grandi, big places, espasioso. spacious places. El a mira ku su wowo físiko. She saw with her spirit, her natural eyes, Anto no a ripará ku esei tabata Sodoma i Gomora. and she did not see that that was Sodom and Gomorrah. Anto el a bai tòg. And she still went. E no kier a keda ku su tio. She did not want to stay with her Si el a keda uncle. ku su tio, If she stayed with her e uncle, kos no tabata diferente tòg. the things would end up different, right? Pero desesperashon, But desperate, ya, e ke hasi su mesun kosnan. want to do her own thing, E no ke warda riba Dios. did not want to wait upon the Lord. E tio akinan ta fastidioso, This fastidioso. uncle is disgusting. Ami ta bai lag'é. I'm going to leave him. Anto Abraham a lag'é bai tambe. Abraham. And Abraham let him go. I nos sa kon e historia end up. And we know how that story ended up. El a end up na Sodoma i Gomora. And it ended up in Sodom and Gomorrah. El a pèrdè su famia. Lost the family, El a pèrdè su kasá. lost his wife, El a end up biba den un kueba. and ended up in a cave Anto nunka mas e no a rekobrá loke e tabata tin. and never recuperated what he had. Paso e tatin hopi animal, e tatin hopi bestianan. Because he had a lot of animals, a lot of beasts. Pero tur el a pèrdè. But lost all. Anto nos a wak tambe ku dor di e akshon di Lot aki. And we saw that because of these actions of Lot. Nos tin dos nashon den Beibel masha masha grandi mes. We have two huge nations in the Bible. Ku ta enemigo mortal di e pueblo di Israel. That are huge enemies of the people of Israel. Nan ta e Moabitanan. They are the Moabites. I e Amonitanan. And the Ammonites. Awe nochi nos ta papia di esei. And tonight we're gonna talk about that. Bin awe nochi. Be there tonight. Amen, ruman. Amen, brethren. Gloria na Dios. Glory to God. Dios nunka no desesperá. Do not get desperate. Dios nunka no ta yega lat. God will never be late. Marta Martha a pensa ku Hesus a yega lat. Thought that Jesus was late. Pero no, el a yega na tempu. No, but Jesus was on time. El a bisa Lázaro, bin pafó. He said to Lazarus, Stand up, get out. Pa e nòmber di Dios wòrdu glorifiká. So that the name of the Lord will be glorified. I Sara mesun kos. And Sarah same way. Nos mester tin pasenshi, rumannan. We ought to have patience, brethren. Warda riba Señor. Wait upon the Lord. Pasenshi ta un fruta di Spiritu Santu. Patience is a fruit of the Spirit. E ta un fruta, rumannan. It is a fruit, Si bo no brethren. tin pasenshi, If we don't have patience, ke men di e fruta ei no t'ei anto. That fruit is not there. I e Spiritu Santu so por produsi den bo. And only the Holy Spirit can produce within you. Nada mas. Nothing else. Amen, rumannan. Amen, brethren. Nos por sigui? Can we follow? Can we go ahead? Rumannan t'ei? Are we there? Gloria na Dios. Bo siñando? Are we learning something? Dios ta bon. Punto number kuater. Point number four. Spera ku pasenshi. Wait with patience. Ban wak e um, Salmo 40, versíkulo 1 pa 3. Let's look at Psalm 40, verse 1 to 3. Mi ta spera ku pasenshi riba Señor. I patiently waited upon the Lord to I el a help me. inkliná su mes na mi i a skucha mi sklamashon. And he turned to me and heard my cry. El a saka mi for di pos di destrukshon. He lifted, sorry. He lifted me out of the pit of despair. For di e lodo di klei. Out of the mud and the mire, I el the a pone mere. mi pia para riba baranka. He set my feet on solid ground. I hasi mi mi pasonan firme. And steadied me as I walked along. El a pone un kantika nobo den mi boka. He has given me a new song to sing. Un kantika di alabansa na nos Dios. A hymn of praise to our God. Hopi lo mira esaki i teme. Many will see what he has done. I lo konfia den Señor. And be amazed. They will put the Lord their trust in the Lord. Warda riba Señor lo produsí pasenshi. Waiting upon the Lord will produce patience. Dus, bo por warda, bo por warda riba Señor sin tin pasenshi? You can wait upon the Lord without having patience. Well, bo ta bai desesperá e ora ei. Well, then you will be a little desperate. Pasenshi no por wòrdu produsí niun otro forma mas. Patience cannot be produced any other way. Solamente dor di warda. Only, only when we're waiting. Dus, mi ta tende hende bisa, Señor, duna mi pasenshi. So we hear people say, Lord, give us patience. Wel, bo ke p'e duna bo pasenshi? If you need him to give you patience, E ta bisa bo keda warda anto. he's gonna let you wait. E ora bo ta desaroyá pasenshi. Then you will develop patience. Santiago uno, tres i kuater. So James 1 verse 1, uh, chapter 1 verse 3 to 4. Debe sabiendo ku e prueba di boso fe ta produsí perseveransia, slash pasenshi. For you know that when you when your faith is tested, your endurance has a chance to grow. I laga perseveransia tin su resultado perfekto, pa boso por ta perfekto i kompleto sin falta di nada. So let it grow, for when your endurance is fully developed, you will be perfect and complete, needing nothing. Nos tin ku warda ku pasenshi, rumannan. We ought to wait with patience, brethren. Warda riba nos breakthrough. Wait upon our breakthrough. Mi ta warda riba Señor di breakthrough tambe. I will wait upon the Lord of the breakthrough also. Tin bia, tin bia e momento ta largo. Sometimes the time is long. E, e hopi bia ta largo, rumannan. Many times it's long, brethren. Anto tin bia bo ta hasi preguntanan. Sometimes we have questions. Ku no tin kontesta riba dje. That are, that they do not have the answer. Un di Bijbel studie of algo siman pasa nos a papia di esei. I think that we spoke about this in the last Bible study. Na momento ku Job tabata tin yen pregunta. The moment when Job had many questions. Anto bo ta wak e e buki di Job kapitulonan largo di preguntanan ku Job tabata tin. You see in the in the in the book of Job that he had many many questions and long questions. Anto pasobra e tabata un hòmber ku tabata fiel na Dios. Because he was a faithful man of God. Anto e desaster a pasa kuné. And this disaster came upon El a him. pèrdè su famia. He lost his El a family. pèrdè su pertenensianan. He lost all his his belongings. Anto e no por a komprondé kiko ta pasando kuné. He could not understand what was happening. Ta oké pa tin pregunta, ruman. It's okay to have questions. Ta oké pa yora tambe den su presensia. And it's also okay to cry in his presence. Tur esei ta oké. It's all well. Pero mester adorá tambe, ruman. But must worship. Nos mester adorá. We must worship. Adorá promé tur kos. Worship before everything. Ta oké pa nos por bisa Dios kon bo ta sinti tambe. It's also okay to tell the Lord how we feel. Pasobra Dios ta skucha bo. Because God does listen. Dios ta skucha bo. God listens. Dios ta skucha Job tur su tur su kehamentonan. God listened to all the all the Job's complaints. Pero e preta ku Dios no a kontestá Job su preguntanan si. But God did not answer his questions then. No ta importante si bo ta haña kontesta òf no. It's not important to get the question, the answers right away, yes or no. Nos mester adorá si. We ought to worship. Pasobra Dios sa tur kos. Because God knows everything. No ta tur kos tin un splikashon. It's not everything that has an Tin kosnan explanation. ku ta keda un manera un un sekreto òf un misterio eigenlijk. There's certain things that remain secrets or even mysteries. I ta keda na parti di Dios. And it stays in the hands of God. Si den su boluntat e ke revel'é na bo, ta In oké. his in his perfect timing or in his perfect will he wants to Pero reveal si this. no, tambe gloria a Dios. And he doesn't, it's also glory be to God. Pasenshi ta build nos karakter tambe. Patience builds our character. Importante, rumannan. It's important, brethren. Pa nos build nos karakter. That our characters be built. Bo no por ta spiritualmente madurá. You cannot be spiritually mature. Si bo no tin pasenshi. If you do not have patience. Amen. Ban traha riba e kos, rumannan. Amen. Let's work upon that, Traha riba brethren. e kosnan aki. Let's work on this. Amen, rumannan. Amen, brethren. Ban revisá e puntonan un rato. Let's revise. Let's go back on these points. Ki ta e promé punto? What was the first point? Obedesé. Obey E the last último ku thing. Dios a duna. The last thing the Lord said to you. No traha un Ismael tampoko. Don't build an Ishmael. No hasi nada pafó di loke Dios bisa bo Do not hasi. do anything beyond what the Lord is saying to you. Amen, rumannan. Amen, brethren. Dios ta bon. God is good. I kuater ta spera ku pasenshi. And number four is wait with patience. Ban pa punto number sinku. Let's go to point number five. Durante ku nos ta warda riba Señor, While we're waiting upon the Lord, nos mester mester ku krese we ought to be growing i bira fuerte. and become strong. Mientras nos ta warda, While we're waiting, nos tin ku krese we ought to be growing i bira mas fuerte. and become strong. Ban wak Lucas 1:80. Let, let's go into Luke 180. Esaki ta ah, Juan Bautista. This is John the Baptist. E yu a krese i bira fuerte den spiritu, i e tabata biba den desiertonan te na e dia ku el a presentá públikamente na Israel. John grew up in John grew up and became strong in spirit, and he lived in the wilderness until he began his public ministry to Israel. Dus nos ta wak ku Juan Bautista So we see that John the Baptist a krese den desierto. grew up in the desert. El a build up den desierto. He was built in the wilderness Te ora e momento a yega. until the moment came. Dus Den nos desierto, ruman, So in our wilderness, brethren, no sinta man krusá. Don't sit with your arms crossed. No djis ranka bo number, Just don't no just pull a anto number sinta warda. And sit and wait. No, No. nos mester ta aktivo. We ought to be active. No bira floho. Don't get weary, don't get lazy. No bira floho den Do not get desierto. Lazy in the wilderness. Krese mientras nos ta wardando. Grow while we're waiting. Ora Dios a bisa Israel When God said to Israel ku nan lo konkistá e tera, that they will conquer the land, el a bisa nan ku boso lo konkist'é poko poko. He said to them, it will go bit by bit, Tiki tiki, si. Step by step by step. E no a bisa ku di bia, bo ta tur tereno di bia. He didn't say that you were going to get the entire Mr. land all, Nan mester all no at once. Bringa i fight. They had to fight through the land Vários tempu. for various I times. poko poko nan tabata konkistá e tereno. And bits by bit, step by step, they were conquering the land. Den desierto, In the wilderness, Dios ta desaroyando nos karakter, the Lord develops our character. E ta desaroyando nos talento, He no? develops our talents. Nos tur tin talento, no? We all have talents, Òf no? Or don't we? Nos tur tin talento, no? Si. We all have talents, I right? einan kaminda Dios ta lanta nos talento, no? And there is where the Lord develops our talents, Nos santidat tambe. Our holiness also. Nos disiplina, obviamente, Our nos tin discipline. disiplina. Many times we have no discipline. Nos no tin disiplina ku nos bida spiritual. Sometimes we don't have a spiritual discipline. Nos tin hasi orashon, We do we hasi orashon. We pray. Nos no ta hasi orashon. We do not pray. Nos no ta lesa palabra. We do not read the No word. Tin, no tin disiplina den bo área spiritual. We do not have discipline. We're not disciplined in the area of our spiritual Pero life. Bo ke bendishon di Dios, si. But you want the blessings of the Kon Lord. bo ke bendishon di Dios? How do you want this blessing of the Ku Lord? Abo no ta krese den bo desierto. And you are not growing in your wilderness. Amèn, ruman? Amen, brethren. Nos ta siñando? Are we learning? Dios ta bon? Is God good? So no tira afó bo tempu di espera. So do not throw away your waiting time. No tira afó bo tempu di espera. Do not throw away your waste waiting No time. Bira floho. Do not become lazy. Sirbi. Serve. Sirbi, ruman. Serve, brethren. Akinan tin hopi trabou pa sirbi. We have a lot of work here to serve in. Hasi orashon. Pray. Buska di Señor. Seek the Lord. Kana den obediensia, si. Walk in obedience. Paso bo no bin sirbi, anto bo bida ta den desobedensia. You cannot be serving and your life is in disobedience Tin un also. Bida rekto. Have a correct life Anto bisa Señor, and say to the Lord, den meimei di desierto, "In the midst of my wilderness, mi ke bai sirbi bo. I will serve you." Kiko un waiter ta hasi? What does a waiter do? Waiter ta sirbi, toch? A waiter serves, correct? Na un restaurant, waiter At nan ta. At a restaurant, a waiter serves, Bo sa mira un correct? restaurant ku waiter nan ta sinta gewoon rustig? Do you see in a restaurant that the waiter sits and waits? No, ora un kliente bin na porta, When a client comes, nan ta bai atendé. He will attend to them. Nan ta bai kuné na mesa. He takes them to the table. Ta puntr'é He asks them, kiko boso ta deseá. What is your desire?" Sirbi den bo temporada. Serve in your time of Den bo tempu di wilderness. espera. In the time of E wait. no ta fásil, si. It's not going to be easy Paso wardamentu no ta fásil. Because waiting is not easy. Spesialmente ora ku bo tin ku warda ku Dios ta hasi na su manera. Especially when you wait upon the Lord to do it in His way No na nos manera. And not in our ways. Amèn, ruman. Amen, brethren? Nos ta willing pa warda riba Señor. Are we willing to wait upon the Lord? Nos ta willing pa Dios por hasi e trabou ku tin ku hasi den nos bida. Are we willing to wait that the Lord does the work in our lives that He has to do Pa e trese e bendishon. So that He can bring upon the blessings Pa e breakthrough ta bin na kaminda. For the breakthrough to come? Nos tin ku keda den orashon We ought to be remain prayerful i mantené nos mes loke Dios a bisa nos pa hasi. and stay upon what the Lord has said for us to do. Ok, nos ta bai pa punto number 6. We're going to be back to number 6. E punto aki nos a papia 2 siman pasá. This point we worked on 2 weeks ago. Si, nos a papia di Spiritu Santu. We spoke about the Holy Spirit, Ku nos mester ta den komunion kuné. That we ought to be in communion, in fellowship with the Holy Spirit. Beibel ta bisa ku Spiritu Santu ke tin komunion ku nos. The Bible says that the Holy Spirit wants to have, be in fellowship with us, wants to have communion with us. So, nos tin komunion kuné, sí òf nò? Do we have fellowship with the Holy Spirit? Òf Yes or no? Nos ta pone nos mes disponibel Or are we putting ourselves available for the pa nos Holy tin Spirit komunion kuné? so that we can have communion with Him? Paso esei ta su regalo. Because that's a gift. Hesus ta grasia. God, Jesus is grace. Dios a duna gra Hesus a duna grasia. Jesus gives grace. Dios Tata ta amor. God the Father is love. Spiritu Santu The Holy Spirit, su su regalo ta his gift, it, the Holy Spirit's gift is ku e tin ke tin komunion ku bo. that wants to have fellowship with you. Spiritu Santu no ta un forsa Holy, solamente. The Holy Spirit is not only a Su force. manifestashon ta forsa. The manifestations is Kandela. force, fire, Tur kos ku mira ku ta sosodé, all other things that come about, tur kos ta bon. all of that as well. Pero Spiritu Santu But the Holy Spirit ta un persona. is a person. Bo por hasié tristu, You can make the Holy Spirit sad. bo por blasfem'é tambe. You can blaspheme the Holy Spirit. Dus, nos ta wak ku Spiritu Santu ke tin komunion ku nos. So here we can see that the Holy Spirit needs communion with us. So, den nos tempu di espera, And in our time of waiting, bai den komunion kuné. let's go in communion. Let's go in fellowship with the Holy Spirit. Papia kuné, Talk to Him. laga e papia ku bo. Let the Holy Spirit talk to us. Dediká tempu den palabra. Dedicate your time in the Word, Anto, bo ta mira Dios ta bai obra den bo tempu di espera. and you will see that the Lord will work in your time of wait. Aleluya. Hallelujah. Nos falta dos punto mas. We're missing 2 points. Ban repasá un ratu. Let's go over again. Boso ta kòrda? Do we remember? Obedesé último kos ku Dios a duna bo. Obey the last thing that the Lord has given you. Di dos ta? The second one is? Boso a hasi note, no? Ai, ai, no a gara boso. No traha un Ismael. Do not make an Ishmael. Tres ta? Number 3 is? No bai pafó di bo asignamentu. Do not go beyond your assignment. Kuater. Number 4 is? Spera ku pasenshi. Wait with patience. 5. 5. Krese i bira fuerte. Grow and be strong. 6. 6. Mantené un relashon ku Spiritu Santu. Maintain a relationship with the Holy Number Spirit. 7. Number 7. Sosegá ora bo ta wardando riba Señor. Rest while waiting upon the Lord. Deskansá. Rest. Hopi bia nos ta ansha. Many times we get anxious. Deskansá den su Rest in presensia. His presence. No desesperá den su presensia. Don't become desperate in His presence. Amèn, rumannan? Amen, brethren? E tempu di espera The time of wait no ta un tempu pèrdí. is not lost time. Ora bo tin komunion ku Spiritu Santu. When you are in communion with the Holy Spirit, Ora nos deskansá den Spiritu Santu, when we rest in the Holy Spirit, nos tin konfiansa den dje. we have faith in the Holy Nos Spirit. bai ku e pasahe den Revelashon 6, We're going to look at the 9 i 11. Revelation 6, 9 to 11. Esaki ta un un kapítulo hopi interesante tambe, por sierto. This is a very interesting chapter. Nos ta bibando tempunan difísil. We're living in a difficult times. Kaminda nos mira profesianan ta kumpli gewoon weg dilanti nos wowonan. That prophecies are unfolding before our eyes. E kapítulo aki ta un di nan. This is one of the Pero chapters. esei ta bira pa otro tema. This is another theme. Pero akinan nos ta wak Here we see kaminda ku uh, un seyo a wòrdu kibrá. when the seal has been broken. E ta uh, seyo number 5. It is the fifth seal. Ta bisa mi a mira bou di altar e almanan di esnan ku a wòrdu matá. I saw under the altar the souls of all who had been martyred Pa motibu di e palabra di Dios i pa motibu di e testimonio ku nan tabatin. for the word of God and for being faithful in Esaki- their testimony. Esaki ta un pasahe hopi duru. This is a very difficult passage. Paso nos a wak tur e almanan ku a. keda fiel na Señor. Because we saw all the those that I nan remained mes- faithful to the Lord I nan mester lo muri pa kousa di e evangelio. and they had to die for the for the for the For the sake. sake of the Evangelio. ah. word of God. So, nos ta bibando na Aruba, mas ariba rustig banda. So we're living here in Aruba very relaxed. Chill, tur kos ta chill aki banda. We're quite chill here on this side. Nos ta den beach, bai beach anytime. We can go to the beach at all times. Kos ta rustig, Everything is quiet, pero no tur kaminda ta rustig. but not all over is the Den otro same. paisnan aktualmente At, mes, at this given time, there, there are many countries, or their kristiannan countries, ta wòrdu persiguí. that people being persecuted I nan tin ku nan ta muri pa kousa di evangelio. and Christians die for the word, for the, Rumannan, for the cause of the word. Rumannan, rumannan. Brethren, brethren, Nos ta willing pa muri pa Cristo? are we willing to die for Christ? Si un hende drenta e porta aki If someone comes into this door right now i bisa, wel, esun ku ta kere den Cristo, hisa man, anto ku mitriol den su man. and if they, they the person would say, if those that believe it in God, lift, lift your hands with a, with a gun in his hands. Anto esun ku hisa man, e ta eliminá. And he that lifts his hand will be eliminated. Ki lo bo hasi? What would you do? Bo ta willing pa muri pa Cristo? Are you willing to die for Christ? E temponan ta biniendo, rumannan. Those times are coming, brethren. Nos ta leu for di Medio Oriente, We're far from the Middle East, ku ta pasando aktualmente. that it's happening right now, Pero no asombrá ku por yega serka nos. but don't be astonished if it gets to us. So prepará bo mes. So prepare yourselves, Paso si mester yega mes, because it's, if it ought to bo ta happen, willing pa muri pa evangelio, are you willing to die for the gospel, òf bo ta hala atras or are you going to refrain i protehá bo mesun bida. and protect your own lives? Beibel ta bisa, The Bible says esun ku salba su bida pa su mesun kousa, that he that saves his life for his own will lo pèrdè. will lose it. Esun ku pèrdè su bida pa mi kousa, The one that loses Lo his life gan'é. for my cause E palabra di Dios will, ta bisa. will win it. Nos ta willing pa muri Are we willing to die pa nos gana bida eterno? so that we can win eternal life? E kos ta serio, rumannan. It is serious, brethren. Nos a mira um, e tenshon na Medio Oriente. We can see the tension in the Middle East. Hende ta bisa sí, pero semper tin guera. But they say, yes, it will. It always been, there was always war there. Pero Israel ta e oloshi profétiko di Dios. Eh? But Israel is the prophetic watch of the Lord. Esei na Bible Studio djarason. And we got that on Wednesday in Bible study. So ora bo ta mira e kosnan pasando ku Israel, So when you see these things happening to Israel, ora nos mira ku e palu di figo ta saka spruit bèk so when we see the fig tree bringing out buds again, i Israel ta representá e mata di figo, and uh, Israel represents the fig tree, e the ta hand bisa of the fig nos ta tree, den temponan final. we see that we're in the end No ta times. ami ta bisa esei. It's not my, my E words, palabra di Dios. it's the word of the Lord. Nos no sa ki dia ni ora tampoko. We do not know the time or the hour. Doesn't matter. It does not matter. Nos tin ku sigui traha sí. We've got to continue working. Jesus a bisa, The Jesus says, Mi ta bai I'm going, i mi ta bin bèk. but I'm going to come back. E no ta bisa ki ora e ta bin bèk. He did not say the hour, Pero ora e bin bèk, but when he comes back, e ke mira bo aktivo sí. he wants to see you active Pasobra esun floho, because the lazy one, e ta bai kita for di dje he's going to take away loke el a dun'é. whatever he is given. Nos no ta floho aki den, ruman. We are not lazy in here, Nos tur ta correct, traha brethren? pa obra We di all, Señor. we all work to obey Ora God. ku Jesus bin bèk den nubenan, When Jesus comes back in the clouds, e mester lo haña nos, iglesia aki trahando. he will find this church working. E no ta bai haña iglesia aki sintá. He will not find this church Man seated krusá. and crossed hands. Amèn, rumannan? Amen, brethren? Dus ora nos ta den e desierto, Uh, So when we're in the wilderness, nos tin ku sosegá, we, ha- we ought to rest. deskansá. Rest. Paso nos ta wak e versíkulo 11 un ratu. Because we can look at the verse 11 a a while. 9 i 11. 9 to 11. No, i 11, korekto. E ta bisa ku nan, i a wòrdu duná na kada un di nan pa bisti un bistí blanku. Then a white robe was given to each one of them, each of them. I a wòrdu bisá na nan ku nan mester sosegá un tempu mas. And they were told to rest a little longer Te ora ku e kantidat di e ko-sirbidónan di nan rumannan ku mester wòrdu matá, ainda meskos ku nan. lo keda kompletá tambe. So a little longer until the full number of their brothers and sisters, their fellow servants of Jesus who were to be martyred, had joined them. Nos ta willing pa muri pa Kristu. Are we willing to die for Christ? Pasobra e santonan ta bisa Señor. Nos ta ki dia bo ta pone hustisia akinan? So the saints are saying, Lord, when are you going to bring justice Ki here? dia bo ta pone hustisia pa e sanger ku a wòrdu deramá inhustamente akinan? So when are you going to put bring justice to the blood that was shed unfaithfully, unjust here? Anto Hesus a bisa nan, And Jesus said, warda un tempu mas. Wait a little longer. Sosegá. Rest. Deskansá. Rest. No desesperá. Do not Dios tin become desperate. control. God is in control. Mantené bo fe, Maintain your faith, pero no un fe pasivo sí, but not a passive un faith, fe aktivo. an active faith. Amèn, ruman? Amen, brethren? Ora nos den, ora nos bai, ora nos sinta riba un stul. When we're seated on a chair, Bo ta wak e marka promé bo sinta riba dje? do you look at the chair before you sit on it? No, mayoria di nos ta yega gewoon sinta riba un stul. No, many of us, we just reach it, we just come and we just sit, right? Pasobra bo ta konfia ku e stul lo wanta bo. Because you have a faith that this chair will hold you. Ora nos bai den avion meskos, And when we go in the plane, same way, nos ta kumpra nos ticket, we buy our tickets, nos ta drenta avion we get in the plane, i nos ta yega sinta. we get in and we sit Nos ta deskansá. and we rest. Nos ta sosegá, no? We rest, right? No ta bai preokupá We're not gonna make ourselves. si We're si not. e piloto ta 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 bon piloto sí òf no. We're not gonna think if the pilot is a good pilot, yes or Si ta no. un piloto graduá. If it's a pilot that is graduated, Bo no ta bai hasi un entrevista ku e piloto. you're not gonna ask the. You're not gonna have a Entrevista. interview with the pilot Pa si el a bula hopi tempu kaba. to know how many years is he has been flying. No, bo ta djis drenta avion, No, you just get into the plane, bo ta sinta you sit, i bo ta konfia and you trust ku e piloto ei that that pilot hiba bo destino. will take you to your destiny. Mesun kos, ruman. Same way here, Nos guys. mester deskansá den We Señor. ought to rest in the Lord. Sosegá den su presensia. Rest in His presence. Amèn, ruman? Amen, brethren. E sekreto ta The secret is tin komunion ku Spiritu Santu. have communion with the Holy Spirit. Ora bo tin komunion ku Spiritu Santu. When you have a fellowship with the Holy Spirit, No ta eksistí espasio pa des desesperashon. there is no space for to become desperate. Amèn, ruman? Amen, brethren. Awor ku nos a yega na último punto. So we got to the last point. Nos ta siñando, ruman. Are we learning, brethren? Dios ta bon, ruman. God is good, brethren. Ban sirbié ku tur Let's kurason. serve. Let's serve Him with all our hearts. Dios ta bon. God is good. Sirbi Dios ta un privilegio. To serve God is a privilege Pasobra el a sirbi nos promé. because He served us first. El a sirbi nos promé, ruman. He served us first, El a brethren. stima nos promé And He tambe. loved us first too. Juan ta bisa, nos por stima, pasobra el a stima nos promé. John says we can love Him because He first loved us. El a stima nos inkondishonal. He loved us unconditionally. Anos ta stima kondishonal. We love Him with Si bo conditions. stima mi, You love me, Mi ta stima bo bèk. I love you back. Si bo odia mi, You hate mi me, ta odia bo. I hate you. Hesus, Dios no ta asina. God is not, Jesus is not like El a that. stima nos He loved us tempu ku nos ta pekadó ainda. when we were in the world, we were sinners. El a manda Kristu toch. And He still sent Siendo ku nos Jesus ta un pekadó, while we were sinners. el a manda Hesus He sent Jesus komo e lamchi perfekto, as the perfect lamb sin mancha. without blemish I el a muri pa kada un di nos. and died for every one of us. Amèn, ruman? Amen, brethren. P'esei ta un privilegio pa sirbi. And that is a privilege to Kere serve. mi, ta un privilegio. It's a privilege. Sirbi ku goso, ruman. Serve with joy, brethren. Bo por sirbi na den bo na trabou tambe, den bo mesun área, no? You can also serve in your jobs, on your job or in your Prediká own evangelio. area. Bring the gospel. Biba un bida rekto. Live a correct life. Ta un ehèmpel. Be an example. Bo ta sirbi tambe. Then you're serving. Dus no pensa ku mester ta den un ministerio. Don't believe that you only ought to Ora be in so bo ta a sirbi. ministry. That's the No. only way to serve? Bo por No. sirbi pafó. You can serve out there Mesun kos bo por sirbi paden. as you're serving in the church. Awor si tin lugá den iglesia, den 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 tèmpel. Now, of course, if there is there's space in the temple to serve, Klaro, Dios ke pa bo traha akinan. of course the Lord needs you to work here Pasobra too. tin hopi trabou pa hasi. Because there's a lot of work to be done. Tin falta di obrero, ruman. There's a lot of spa- of lack of workers. Yes, lack of workers. Tin hopi trabou pa hasi. There's a lot of work to be done. Tin hopi trabou pa hasi. There's a lot of work to be done. Mester trahadó. We need workers. Bèrdat, bèrdat, mester trahadó. Truly, truly need workers. No laga nos sinta so. Do not let us only be seated. E stul ta dushi, no? The chair is delicious, it's sweet, Suave. it's I smooth, sali bai mesun kos. and to go out same way, Anto bo bida no ta kambia. and your life is not changing. No, rumannan. No, brethren. Ban lanta riba. Let's get up I nos por pusha padilanti. that we can push forward I sirbi. and serve. Amèn, rumannan. Amen, brethren. E último punto di Uh, the last point for this morning, Punto number 8. point number 8. Si. Danki. Um, sorry, mi ta haña set anto. Ta mi gasolin. Awor ta mi gasolin. I get thirsty and I need some gas. Último punto, punto di awe. Point number 8. Hasi orashon. Pray. Ta e forma ku nos ta warda ariba su promesa. To pray is the way that we wait upon his promises. Ora nos ta hasi orashon, Because when we pray òf hasiendo orashon, or being prayerful ta e forma ku nos ta warda ariba su promesanan. is the way that we wait upon his promises. Ban wak un ratu, Echonan. Let's look at Acts. Echonan 1, versíkulo 4. Acts 1 verse 4. Aha. Ta bisa, ora ku e tabata huntu ku nan, el a duna nan e òrdu aki. Kua di nos ke tuma òrdu di Señor? Once when he was eating with them, sí. he commanded them. Which one of us wants to take his command, Si guys? Dios duna un òrdu, bo ta obedesé? If God gives us a command, will we obey? Ami ke obedesé òrdu di Señor. I want to obey his commands. Ban obedesé su òrdunan, rumannan. Let's obey his commandments, brethren. El a bisa, no bai for di Jerusalèm, He says, Do not leave Jerusalem ma spera ariba e promesa di e Tata. until the Father sends you Ku boso a tende mi papia di dje. the gift that he promised, as I told you before. Dios a duna un promesa akinan. As the Lord given a promise here, El a bisa bai Jerusalèm he said, Go to Jerusalem i warda. and wait. E no bisa bo kuantu tempu di warda. He said that he did not tell you how, how long to wait, Pero bai warda but si. just go and wait. Keda spera riba dje. Wait upon him. E 120 nan a keda warda The 120 that waited, i nan a risibí. they received. Anos tambe ta bai warda We're also going to i wait nos ta bai risibí and tambe. we will receive. Amèn, ruman. Amen, brethren. Ban wak versíkulo 10. Let's look at verse 11. Acts 1:11. Esaki nos ta kaba. And here we're going to E ta bisa hendenan kendenan tau tambe a bisa hòmbernan di Galilea pakiko boso ta wak na shelu? Men of Galilee, they said, Why are you standing here staring into heaven? E mesun Hesus aki ku a wòrdu tumá for di shelu lo wòrdu um, lo bolbe di mesun manera ku boso a mir'é bai shelu. Jesus has been taken away from you into heaven, but someday he will return from heaven in the same way you saw him go. Siguiente versíkulo, segun mi, 11 esei ta? Verse 12. Si 11? Si 11? Ok, en todo kaso mi tin fout. Pero si nos lesa mas verder, e ta bisa ku nan tabata hasiendo orashon. If we were if we would if we were to proceed, we will see that it's the verse says they were praying. Nan no tabata djis sinta warda tampoko, no? They were not just sitting and waiting. Nan tabata wardando den orashon. They were sitting and waiting in prayer. Dus- Prayer. Nos ta wardando riba Señor? Are we going to be waiting upon the Lord? E akshon ta The action is mantené den orashon. maintain in prayer. No flakia, Do not be dismayed. no deskurashá. Don't get discouraged. Hesus ta yega na tempu. God will, Jesus will come on time. Amèn, rumannan. Amen, brethren. Warda semper. Always wait. Warda semper ta mustra manera pèrdèmentu di tempu hopi bia. When we wait, all it will always seems as if we're losing time, brethren. E ta pèr, bo ta sinti manera bo ta desesperá, manera pèrdèmentu di tempu ku ta. It's like you become desperate and you want to know why you're waiting this long. Mi no ta mira nada tòg. I'm not seeing anything happen. Pèrdè tempu akinan. Losing time, wasting time. E no ta pèrdèmentu di tempu. You're not wasting time. Bo no ta pèrdiendo tempu You're not wasting time si nos ta den orashon. if we are pray, if we remain prayerful. Orashon nunka ta pèrdèmentu di tempu. Praying will never lose time. Nunka orashon ta pèrdèmentu di tempu, ruman. Never prayer is losing time. Amèn, ruman. Amen, brethren. Dios ta bon. God is good. Dios ke hasi un kambio awe mainta. God wants to make a change this morning. E orashon ku bo tin di hopi tempu, The prayer that you have for many many years, many time, e deseo di bo famia bin na Kristu. the desire for your family to come to Christ, Tur e orashonnan aki, all these prayers, Dios ta bai hasi un breakthrough. God is going to bring a breakthrough. Dios ta bai hasi e kosnan aki sosodé. God is going to make this happen Na su tempu, on in his pero time, ta bai hasi asina. but he's going to do it. Ban lanta para, ruman. Let's stand. Ban lanta para Let's all stand. i nos ta bai hasi orashon And we're going to pray pa nos por haña e breakthrough. so that we can receive this breakthrough. Danki Hesus Thank you, Jesus, pa bo presensia. for your presence. Ki dushi ta den bo presensia. How sweet it is in your presence. Ki dushi ta habitá den bo presensia, How Señor. sweet it is to be living in your presence. Welcome meimei di nos. Be welcome in our midst. Bin move meimei di nos. Come and move in our midst. Nos a habri nos kurasonnan awe mainta. We're opening our hearts this morning. Bin biba den nos kurason. Come and live in our hearts. Transformá nos bidanan. Transform our lives. Nos no ke ta mesun kos. We do not want to remain the same. Nos ke wòrdu transformá. We want to be transformed Pa medio di bo Santu Spiritu. through your Holy Spirit. Yuda nos. Help us Den nos proseso di wardamentu. in our process of waiting. Yuda nos. Help us Pa nos por pasa dor di vaye. that we can go through the valley. Nos lo pasa dor di vaye. We will pass go through this valley I abo lo ta nos viktoria. and you will be our victory. Danki pa Spiritu Santu, Spiritu Santu di Dios. Thank you for the Holy Pa Spirit, move den Holy nos bida. Spirit of God to be in our midst, in our Danki lives. pa hasi e trabou. Thank you for doing this work. Nos ta kere i nos ta kere ku lo sosodé. We believe and we believe it will I happen. nos ta bai mantené nos mes den orashon. And we will maintain, Nos- we will remain prayerful. Nos ta bai sirbi bo. We will serve you I nos no ta bai desesperá. and we will not be dismayed. Nos ta bai konfia den bo palabra. We will trust in your word. Nos sa ku bo no ta yega lat nunka. We know that you will never be late. Danki pa mi milager. Thank you for my miracle. Danki pa mi milager. Thank you for my miracle. Danki ku abo ta bai hasié. Thank you that you will do I this. nos ta konfia We trust den abo solamente. that only you Riba nada otro. or nothing else, Riba abo solamente. but only you. Danki Hesus. Thank you, Pa Jesus, pone nos nos pianan riba baranka. that you have placed our feet upon a rock, Pa nos por kana riba baranka sólido. that we can stand upon solid rock, E baranka di bo palabra. the rock of your word. Danki Señor. Thank you, Lord, Pa lanta nos awe mainta. that you have lifted us this morning. Danki pa nos por habri nos halanan Thank you that we can open our, that we can I- spread our i wings nos por bula ariba tur e problemanan. and we can soar above the problems Manera e águila as the eagle ku ta flies bula bai ariba. that soars upon beyond. Danki pa span nos halanan, Señor. Thank you, Lord God, that we can spread our Duna nos wings. forsa. Strengthen us. Establesé nos pianan, Señor. Establish and steadfast Den bo feet, Lord, palabra. in your word, Lord. Danki, o Dios. Thank you, O Pa Lord, loke bo ta bai hasi for what you are about to do den e iglesia aki. in this church. Den nòmber di Hesus. In the name of Jesus, Amèn amen i amèn. and amen. Mi no ke laga e oportunidat aki bai pèrdí promé si I do not want to let this opportunity go by di bisa bo to let you know ku Hesus ta stima bo. that Jesus loves you. Hesus ta stima bo. Jesus loves you. El a stima bo inkondishonal. He loved you unconditionally. E no ta wak bo pasado. He does not look at your past. Pasado ta pasado. Past is past. Nos no por hasi nada ku pasado. We cannot do anything with your past. Dios ke restourá bo bida awe. God wants to restore your E ke lives. restourá bo bida. E ke restourá bo bida He wants to restore your life pa e por usa bo. so he can use you. Si awe mainta, So if this morning bo ke habri bo kurason you want to open your hearts pa Jesus for Jesus bin biba den bo kurason. to live in your heart, E ta dispuesto pa bin biba den bo kurason. he is willing to come and live in your heart. E ta bati na porta asina. He is knocking at the door. Spiritu Santu The Holy Spirit ta un kabayero. is a gentleman, E no ta forsa bin paden. will not force himself E to no ta come in, kibra porta bin paden. will not break through the door to come in. E ta bati na porta He will knock at the door i ta warda pa bo habri porta and p'e. wait until you open the door. Bo ke habri porta di bo kurason awe mainta. Do you want to open the doors of your heart this I laga morning Jesus bin biba den and let kurason? Jesus come and live in your heart? Si esei ta e kaso, If that's the case, hasi orashon aki let us ku mi. pray. Bisa Señor Jesus, Say, Lord mi Jesus, ta arepentí I repent di mi pikánan. of my sins. Mi a faya bo. I failed you. Bin biba den mi kurason. Come and live in my heart. Pordoná mi. Forgive me. Hasi mi limpi. Wash me, cleanse me Ku bo sanger presioso. with your precious blood. Danki Jesus. Thank you, Jesus, Pa hasi mi un kriatura that you nobo. made me a new creator. Danki Jesus I thank you, Lord Jesus, pa restourá mi bida. that you restored my life. Danki Jesus Thank you, Jesus, pa pone mi nòmber den e buki di bida. that you placed my name in the book of life I nunka mas wòrdu kitá. and will never be taken away. O Señor Jesus, Oh, Lord Jesus, mi ke sirbi bo, I want to serve you. mi ke kana den bo kamindanan, I want to walk in your ways, fortalesé mi pianan, strengthen my feet, habri mi alanan, open my wings, laga mi bai ku bo all the way. and let me go all the way with you. Danki Spiritu Santu, Thank you, Holy Spirit, pa bin biba den mi bida. that you come and live in my life. Na nòmber di Jesus. In the name of Jesus, Amèn amen i amèn. and amen. Un aplouso pa Señor. Applause for the Lord. Tampoko mi no ke lubidá. And I do not want to forget Si abo if you ta skuchando, are listening bo ta mirando and you're looking at e online live stream aki. at this live streaming. Si abo ta un persona ku a alehá di e kaminda di If Señor, you're a person that took a distance from the Lord, Dios ke restourá bo bida. the Lord wants to restore your life. Dios ke pone bo back on track. The Lord wants to put you back on track. Dios no ta bai husga bo The Lord is not going to judge you di pasado. past. Beibel ta bisa The Bible says ku esun ku bin serka Señor that he that cometh to the Lord ku un kurason arepentí, with a repentant heart, Dios no ta rechasá. the Lord will not reject. No ta importá den ki bo a pasa. It does not matter in what you've been through. No ta importá si bo a sirbi un tempu, awor bo no ta sirbi mas. It doesn't matter if you served then and serve no more. Dios ke usa bo bèk. The Lord wants to use you again. Bo ta willing pa Dios usa bo bèk? Are you willing for the Lord to be able to use you again? Bo ta willing pa Dios kita e kulpabilidat ei fo'i bo? Are you willing for the Lord to take away that guilt off of you? Dios so por hasi esei. Only God can do this. I e ta willing pa hasi And esei. He is willing to do Si this. abo ta e persona, Are you the person? hasi e orashon aki. Pray this prayer with me. Bisa Señor, Say, Lord, usa mi di nobo. use me anew. M'a faya bo, I failed you. mi ke kana den bo boluntat. I want to walk in your ways, in Mi your ke will. sirbi bo. I want to serve you. Mi ke kana ku bo. I want to walk with you. Yuda mi, Help me. prepará mi Prepare me pa mi por sirbi bo. so I can serve Ku you mi talentonan, with my talents, ku mi abilidatnan, with my abilities, ku mi posishonnan, with Señor. my positions, Lord God. Mi ke biba pa bo. I want to work, I want to live for you. Mi ke sirbi bo. I want to serve you. Danki Thank you pa hasi e obra den mi bida. that you have done this work in my life. Den nòmber di Jesus. In the name of Jesus. Amèn Amen i amèn. and amen. Dios bendishoná boso God rikamente. bless you richly. Awe nochi nos ta bèk. This evening we're back again. No pèrdè palabra. Do not miss the word of God. I no lubidá nos tin e kushina. And do not forget we have the comedor Nos tin tremendo sòpi di, di pampuna. with a tremendous pumpkin soup and your dinner roll. Bai patras Go behind there i kumpra bo sòpi and get your soup i pone algu den bo stoma. and put something in your stomach. Dios bendishoná God bless you richly. Amèn i amèn. Amen and amen.